Hello, sa mga kabsat. Nagkayang na nagayayam habang tunod tayo ti local music. Hindi ko malipapatang subscribe. So, yun tayo. Saan ko mga siya ipabasule, numarakarag ayat kelangin-langin, kasikat na lawag anang baybayan, sanak laam mo nuwag tuog ka. Umanay ken kan makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awate, no panunutek nga sika ti ay ayate. Kanaya tinepelak ti gumura, jakin pa ka. Imbes ngay ay wennak saan ta, inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Siya ti pabasule, no naragrak ayat kelangin-langin, sikat na lawag anang baybayan, sanak laam mo nuwag tuog ka. Umanay ken kan makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awate, no panunutek nga sika ti ay ayate. Kanaya tinepelak ti gumura, jakin pa ka. Imbes ngay ay wennak saan ta, inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasalong ay patek ko ti kasket ka, martirak ta puso ayat mo tsak marik na patek kon tsak marik na tadungom, kasanua tsak kuten panagtuog ko. Inon punuak nagkurkurangam, kanayat tinepelak ti gumura, jakin pa ka. Imbes ngay ay wennak saan ta, inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasta kadi tinaput no nga agayan.
oras na asyak tayo umadayo. Kitalikan ayat abun ko rebeng na lae nga inang birukin tay mabukudak kanyak na iketeng lupay na sa ngemday tuy tirumbeng amuk adakes intar aramide jakmay turet pay nga inang kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maiptur no sa tilak amekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaatipet isaan ko apukpukot palubusan kan kay sutay sulyana puso kenrik nam isuadan karbengan awan titengel ko amang ikut ken ka no dilatoy ayan ngay nakin parik na jak maiptur no sa tilak amekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaatipet isaan ko apukpukot lupay na sa ngemday tuy tirumbeng amuk adakes intaan aramiden jakmay turet pay nga inang kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maiptur no sa tilak amekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaatipet isaan ko apukpukot jak maiptur no sa tilak amekto kapulaken ayat binulod ko gayat ken ka
Sunataan na igamer iti ayan nagtaod kaun gantoy puso. Langit iti kayarigak ken ka, wen sika tinararapa ako. Napateg ka to'y puso Henrik na diyak kaya amapukaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon sikabiyag ko magkaigapon nuapay naragsak tilubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko. Langit iti kayarigak ken ka, wen sika tinararapa ako. Napateg ka to'y puso Henrik na diyak kaya numapukaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiag na nayon sikabiyag ko't makaigapo nuapay naragsak tilubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko napatek ka dito'y puso wen sikat tinay ayat ko wen sikat tinay ayat ko. Biyag ko aniya ti basol ko taapay nga sikat ti madayo sa web nga kaniya kung aniya ti babak ko tapno nagtal na daytoy panunot ko ta sikat ti inna
nablabes pa'y ngem tuy biag, ngem paitiin kain suban, tuy pusok nga daksang gasat, ta sikatiin na kinayat, impategkat na lablabes pa'y ngem tuy biag, ngem paitiin kain suban, tuy pusok nga daksang gasat, sawem man biag ko tigapuna, nuwapay nga nagbalbaliw ka, tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka. Biag ko aniya ti basol ko, taapay nga sikat ti madayot, sa web ngad kaniyak no aniya ti babak ko, tapno nagtalna daytoy panunot ko, sa web man biag ko nagbalbaliw ka, tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka, tani aya tawanan serserbin na nagbalinlaeng nga ay ayam ken ka. Aglinipatan manong ko, jakon marik na ingka panagdungo, nauma akon nga agur-uray, agpadpadaan, ti isa sang pet mo. Aglinipatan manong ko, sa empapanang bidut ti arapa ako, takay kayat men iti umadayo. Aw pawilan ka, tagandat kong agden at kapuma, ang yaminwal dagnat sang kinuna, agurayak inggat makaurnong ka,
Angam inwadag nagsangkinan na agurayak ingat makaunong ka au pawilan ka manungkop au pawilan ka tagsangga sa takinay kayat mo umadayo dito'y dena manungkop alinipat enta karin karita waswasenta ket di nagtukuman subsubyanan tanalabit sa anak tunaw yan au pawilan ka tagandat kong agden at akuman ang iyam inwad at nagsangkinan na agurayak ingat makaunong ta au pawilan ka manungkop au pawilan tan dagsangga sa takinay kayat mo umadayo dito'y dena dagsangga sa takinay kayat mo umadayo dito'y dena. Ituwen ang naglabas kanito anak nuan ragsa kasman nawan dawe ama magsina kadata ay di may sanga aldaw hingkanay dali iti sakit di napanam ni patay at mula nga di umadayo ngaman iyan lapit ni gasan tapilit nga iniyatayon ka aniya pa'y serbi tibiyan nuawan kan dito'y dena numat makakaladawa kasla iti kalman dagat sibay ko napnuan lagip ken karayo ngaman iyang lapit ni gasan tapilit na inihatayon ka aniya pa'y serbi tibiyan nuawan kan dito'y dana
sakop mo sa dinuman ti ayan mo. Di agkupas patay kupen ka. Ngaman yan ngapit ni gasa, tapilit na iniyate yun nagka. Ano yung pa'y serbiti biya, nuawan kan dito'y din na. Nuawan kan dito'y din na. Sinirpat niya ko, nagbaliwa namin pinsan lubong ko. Di mas baalan ragsak taken ragto, idi aklune ayat ngayon daton ko. Binwangay tani ayat anak no taragsak, nagmaris sa glawlaw ado nga arapaan, nga itim tumasangwanan si kaken siya, pagbuligan tantut nam ay ken buligan. Itiya yung dito'y din nagbiag ko, Imadayo mas bahala na sunay nga ilim ko. nalabos na Aldaw na biisi kalaeng malaglagip ko. malaglagip ko. Araw na mapit kadam dito'y silong ko. Nagrigat kayang long distance nga ayan. Message mo Facebook ka na yung aseg-seg kaan. Awag mo telepono ka na yung ngay na iuuray. Tap no maep-et ili ko analabas tunay. Sa pailaeng kumaubiag ko, dadenteng tutiyang daw ken kanito. Harap ka matumpal at balagto, Tapno ang nanayong ragsak taken dungo. Itiyate yung dito'y din nagbiag ko, Imadayo yak mas bahala na sunay nga ilim ko. nalabos na Aldaw na biisi kalaeng malaglagip ko. malaglagip ko. Araw na mapit kadam dito'y silong ko. Nagrigat